Ahuma me, nung All India Radio Kohima lo adau chinyat ngui tsuna ko sam kyam yongna chidat yalo ji. Lonyak nyim yam kiu tsuna pi tsung cham. Ngem yana ateng alet nso tsung kiu ji. Vice President Jagdeep Dhankhar o Vasudhaiva Kutumbakam nong o India hai kishia among long deng naus akhi deng nui tsun nye san hi kashi ji de ni. Union Home Minister Amit Shah o Mission mele ngiu yak naus Hindi no India hai pau supo a ki yam nya kashi tsun nui de ni. Naus MPCC President K Therie o Gaur Committee hui ngiu kam loshin ka Union Home Minister ko kam ha tsun ti ale san tsun nui kashi tsu ji de ni. Lo ngiu ngem thatai kunai kiu ji. Vice President Jagdeep Dhankhar o Vasudhaiva Kutumbakam nong o India hai kishia pau supo na ya kashi tsun ateng deng akhi deng among long na nge san hi kashi ji de ni. National Defence College New Delhi aino mini chidat lo tsuna ko Dhankhar o Preamble to the Constitution nong o atsu deng awe san pia ka kiu kashi ji. Athat lu vaccine maitri da ayanan tau ko COVID-19 imkya nui tsun tau musha ya lo tsun di no India hai ngiu thap aking na wedau na ya ka aphup shi ti tsun nui ka me ka kan kashi ji de Vice President no ni. Hindi Diwas ajakhai usan ka mani shingkhan ngiu na chidat na lo. Pun heng jak 1949 ajakhai 11 na Constituent Assembly no Hindi ngiu yak nong sat kata Devanagari da the ka shingkhan ngiu ngiu yak thiau thau ta thalo kashi tsun no ni sau ka Hindi ngiu yak pia ka kum chi ano nge san ka lo kashi tsun khamnya 600 million ngui ka na su wo kum chi na ko Hindi ngiu yak nge la au shiu ka nui de ni. Nong Hindi Diwas ajakhai ko Prime Minister Narendra Modi o khamnya apin ngiu apem da Hindi ngiu yak kan ge kashi tsun so nausa nong lo mong au kuwe kashi tsun apem da mong ning ji. Hindi ngiu yak tsang ka India hai hau amo thi awe san hau son kum chi no kiu ji nong ku ai ka ngiu yak tha ta shiu de ka a ngau lame ka ila tsun nui da Modi o ni. Union Home Minister Amit Shah o apin ngiu da Hindi Diwas ajakhai usan tsun among ning ngiu punglut ka Hindi lo mong kiu kashi tsun tengkai mepem apem hui hau asu hat nya num kiu ji de ni. Hindi ngiu yak tsang ka shingkhan ngiu ji ai ji government na loko mele ngiu yak nausa apem Hindi lo mong kiu ko kwau thata thom ka kiu ka chi ji India ko ngiu yak apem apu deng nui nausa apem ngiu yak no ko ngiu lat sung ka sun ka nui. Hindi no khamnya pia ka mong yang ai athang ame nui hi ka da asane ayabe ame deng iu la hi kashi tsun nui de ni. Prime Minister Narendra Modi ehe kem ko government chi kam na thang na su ai lako Hindi kan ki yau thau ta kuwe kashi ji. Nong ni mission mele ngiu yak nausa Hindi no India hai pau supo na ya ka a ki yam nya kashi tsun nui da mini chidat na chak atau macham au no All India Rajbhasha Sammelan Surat ko ka Gujarat ai kam tsun tau ko official ngiu yak nausa mele ngiu ai ka khu tsun tsang ka British hai yo ngiu lo henan ka nui tsun su lo mong kiu shi ka khu ji da Amit Shah ni. Shingkhan ngiu no ko ai lo ka Nagaland ai lo ko mani ajakhai no Hindi Diwas da chidat lo. Peren Unit Hindi Teachers hui no lo ko Hindi Diwas chidat no Tening Village Council Hall ai sanbau no Vice President Nagaland Zeliang People's Organization Kingkiryo Long no aba the ka lo. Ngiu sanbau no ngiu tsun ko Hindi ngiu ateng ding pu ka nui tsun nausa amo thi ngiu la te sapau India hai ji ai ka ulu kong kiu kashi ji nong thau ta ni. Thame hui na su ta Hindi ngiu yak me ka nge lo ha ka mong yang ame nui ka kuwe tsun athe da lo su kiu ka ni. Hindi Diwas ajakhai usan ka All India Radio Kohima no lako Hindi Fortnight sau yau da da chidat na ya lo ka then. Head of Office na Director Engineering KK Rengma o asung hui nausa achiu hui apem da hauson me ka lo thau da sang ka ni. Chidat na ko Assistant Engineer and Hindi Officer in Charge VC Saxena lako Hindi ngiu apo deng nui tsun au ko chide ka lo. Nong ni state no ko Central Government chi kam thang apem ai Hindi ngiu yak no ko chidat in amo mo nausa akhe nge no su lo ka shin. MPCC President K Therie o Core Committee hui loshin ka ngiukam no Union Home Minister ku kam ha chun ti alesan chunui ka ngesan ji de ngi. Ngiu ngem na ku theri yo ngiu chun achi ti au na dok GOI na shi Naga National Workers hui jet ku nuin nong chale GOI no NSCN-IM na ku mi ka kam ka da Framework Agreement thai ta shi tu wau nuin. Ngasu mebem hui na su wo GOI India khainya hui na sun Naga hui nyan ku thalo we ka sai nyang dai ka shi chun nuin. Apin ngiu loko chabalai hiau nuin da ngi. Na su GOI no loko chale na chili ye yau nuin da ngi. Nem chu ki hui ai na su wo athalo agreement thai ta ngiu ji loko achu chi ka ku au da among chiu chunui da lo khap ke ngi. Sau no lo ngiu chun ngiu yak na ku na su aku ja chun election kha ku pu tha ki wa nau thai ta theri a kong ga ngi. Core Committee hui na su wo NSCN-IM hui bai lo ka ku we chun di lo do GOI na li ku Core Committee na su wo chale na lo wo shi su ngi. Core Committee no chatha shiu ka phiwan nai apem aphiu no ngasu tu lu lai lu de. Na su NSCN-IM na su wo loko pun heng ni me che ka lako ale che a che ka au sam ka chak na tha lo chai chun kan ki au nuin nong chang ka lu Naga hai kha ai khu chun aluk chok chi sha chi kam dang na su e nui thai da athang ami chak iu la e. Sam lo do ayang dai chunui kan so di ang ja nai lu da chiki shi ye da MPCC President no kong ga ngi. Nong ngiu ngem na so All India Radio Kohima Station ai na kiu chi ngiu ngem ang chun na so wo News on AIR app na su YouTube channel AIR News Kohima no shandai chun ku loko ang au shi we. Assistant Engineer NIELIT Kohima, Bendi Want o lo ni lum kum chi we dau na ku digital marketing na chang ka lu alum ku ashiu app ka chale u le hui no loko lo ka shi je da ngi. Chi da chak iu a hui thai da ngiu thang no use of information communication technology, ICT technologies ta the ka farming marketing thai da mini wokha ai kam ka Want o nong ICT no chale u le hui da lelom lo ka ku au thai da ayam bia ka ku ha lo ka shi je da ngi. Hausun no chun su wo in amo mo shan san chun na su a san chun li na su na su me ka kan ki lu au shiu ka Aadhaar Enabled Payment System, Unified Payment Interface na su e-wallet nong su au ku loko me ka nge lo ka tiau da da lo zo kiu ka ngi. Joint Director NIELIT Kohima, A Murimenpa Amir o loko government no iu a hui thai da da scheme amo mo kiu ka shi chun su thai da thane ka chi de ka da digital marketing na au ku iu na a san chun na su nong su ya be lo ko kan ki ko lelom lo ko ku au thai da ame ding nong chak no in da ngi. Technologies na su internet, mobile devices, social media li na su kan ki ka ashiu te na ko lo ni lum alum ku thawau ko ku chun no in da ngi. Akam shi hui da technologies kan ki chun ku me ka nge lo cham no ka da kan ki ka ku au thai da ako we chun anoi da lo zo kiu ka ngi. Booth Level Officers, BLO e-Patrika nong Chief Election Commissioner Rajiv Kumar na su Election Commissioner Anup Chandra Pandey ne chang ka mani New Delhi ai sopya kiwi. BLO e-Patrika nong o bi-monthly publication no BLO hui atau atau na ku saida chi ti au shiu ka hau na su electoral chi sha apin niu tu ngai ngoi kiu au chi shiu ka achak nui chun thai da shiu de ka iu la hiau thai da ayang dai nui ka nong shan chun nui. Chief Electoral Officer Nagaland ai no V Shashank Shekhar da he ka asung hui na su BLO Kohima khyam kan ai na so loko asop lo chi dat na ku video conference chang ka Chief Electoral Officer Office Kohima chi kam dang ai nui ka hauson na lo han. Shingkan niu na ku BLO hui khainya lak che king ai nui ka nui chun su wo nong BLO e-Patrika chang ka BLO hui sau hai ti ti tha chun no election atha ashiu me ka na su nyuk me na ku yan yau ku we ka chi ka shi chi nong so apem nge sa ne na su we sa nau shiu e da nge hi ji. Commerce and Industry Minister Piyush Goyal o India hai pun heng ni me au pale ka chinya tau ku shiu ka nui chun shingkan niu iu la au thai da government no ku we ka chi chun ong ku amau shingkan iu ai khu i chun export na ating ting chak nui da ngi. Ngiu kam Board of Trade ta the ka New Delhi nui chun ku Goyal o India hai yo atha tai chun ni she ka iu la au thai da among lam asung deng nui da ngi. Alum ku sai tha chalau ko nau sa ngiu chu ton sui na chang ka khainya apin niu da tha lo tai chun government ton sui lo mong kiu chun trade na chang ka nui da ngi. Nong trade da ngiu chun tau au ku atha lo ngiu yak pungu na su Prime Minister Narendra Modi o 2024 na ta ngiu ka shi chun ashiu e piau thai da khyam bau zak khek ka nui. Nong ngiu kam nau sa lo ni nui chun chang ka India hai shiu ka nau sa shingkan niu she ka nui chun zak iu lau thai da ale san nui e da Goyal o ngi. Social Welfare Department Biren no health awareness chidat no, Poshan Maah mongko New Jalukie local ground peren ai manyih lom. Child Development Project Officer Jalukie, Namho Hiang o, yoga na tsang ka pemshe shnye ke mong yang nasu, unsu apem ai kamshi kiu ka, ashi tsam iu la hiji, nong tsang ka tanat ka mong yang nu the tsan, stress and anxiety ding iu tsan ko, alu kiu iji nasu i won tsak kiu ji da ni. Nong ko ai ka pemshe shnye mele ka usok ne yau thau da do, ehe jishu sa manyap tso so tso ka pau tsang e tsan ateng deng nuin da akamshi hui da, lo tso kiu ka ngim. Online nomination, Nari Shakti Puraskar, National Award for Women, 2022 thau da no, sop tai we. Nong awe san pau bi no, me nyi hui ung ko, chi ame chi tsan economic lo zok tsan, ahai che lo ka, ame deng ep san tsan su ho, ashi yau na pun International Women's Day 2019 na pau bi ne kiu wau kem tai ka nuim. Nomination no, online web portal kiu ka tau tsan www.awards.gov.in. Nasu official website Ministry of Women and Child Development no kiu tau tsan www.wed.nic.in. Nong ko sop tai ka nui tsan ko kiu wau shiwe. Nasu aje kai che ani che aje kai au sam ka zak na ko mong ko nong nge iu na kiu wau thada nge hiji. Nong thau da tha ne ka no, tis pau ngiu ka tau tsan website no, www.awards.gov.in nong ko e bai. Ngiu yam thun tiau na elet na so jam lau lo chiji. Vice President Jagdeep Dhankhar o, Visuddhaya Kuttumpakkam tsang ka India hai kisha aki deng among long deng na nge san hiji da ngim. Union Home Minister Amit Shah o, mission mele ngiu yak nasu Hindi no India hai pau subu aki yam nya ka shi tsan nuin da ngim. Nasu MPCC President K Therie o, Core Committee hui no lo shing ka ngiu kam no Union Home Minister ko kam ha tsan do ale san di tsan nui kan tsak shi thu ji da ngim. Lo nya phau nung ngiu ngem nong ko yang ko, lo nyan sai hui tsang ka ngem mi ji hang tsan du we.